Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שי"ט, סעיף י"ב, ווייטער לערנען פון הלכות בורר. So, יעצט וואלט אביסל פון נעכטן צוגעלייגט, but let's start, ווייל ס'איז אביסל שפעט. און אזוי, י"ב י"ג איז אביסל המשך פון נעכטן, נישט אזוי נוגע, אבער י"ד איז מער נוגע אויף הלכה למעשה. לאמיר זען, י"ב, זאגט די הייליגע מחבר, כל מקום שמותר לסנן יין בסודר, אויב, אזוי ווי מ'האט נעכטן געלערנט, אז ס'דא אסאך מאל וואס מען מעג מיט א סידור אדורך זיפן זאכן, ווי למשל אז ס'איז let's say וויין אדער זאכן וואס האט אביסל שמוץ, אבער בעצם יעדער טרינקט עס אזוי נאר דו טרינקסט עס נישט, ס'הייסט דאס traders למשל דאס וויין דאס וואס שטייט אויף דעם unfiltered wine, ס'הייסט זיי לאזן אפיציעל שטיקלעך דארט, די וויין זיי ווערן נערוועז פון דעם, יא, וועט ער עס מעגן סיפטן? For sure, because it's made to drink and most people don't sift it. ס'דא אביסל, איך ווייס. שוין, ס'איז גראדע expensive wines a lot of them. So, הא? Unfiltered. יא, so די, some people are unfiltered their mouth. דאס איז א שטיקל פראבלעם. But די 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 וויין איז בקיצור מענטשן טרינקען עס און היעדן אנדערע זאכן. שוין, איז כל מקום שמותר לסנן יין בסודר מותר לסננו בכפיפה מצרית. וואס איז כפיפה מצרית? פירוש כיפה שעושין מן הגומא מן הגומא ומיני ערבות. ס'הייסט מ'מעקט אזוי געפלאכטענע basket אזוי ווי, און מ'פלעגט אריינגיסן עפעס פון דעם אין די basket, די לעכער פלעגט עס אויסקלינען. ויזהר שלא יגביה הכפיפה משולי הכלי טפח, מאך זיכער דו הייבסט נישט אויף די basket פון אונטן פון די כלי הטפח משום שינוי, און מען גייט דא זעהן אז ס'גייט דא זיין א צווייטע סברה, אז דא א צווייטע סברה משום אוהל, אזוי א סברה וואס קומט וואס איז בכלל נישט אין דעם סוגיא בכלל, אז אויב דו הייבסט אויף צו הויך איז דא א אוהל אינצווישן דיין basket מיט די כלי. לאמיר זעהן, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ז, כל מקום, בא לרבות לדעה ראשונה, קומט צוצולייגן דעה ראשונה, אפילו יין שהוא עכור קצת, אונז האבן נעכטן געלערנט אז די ערשטע שיטה האלט, יין וואס איז אביסל שמוציג, דאסור לסננו במשמרת, דאס הייסט אויב ס'איז clean, אדער רוב, גענוג clean אז רוב מענטשן טרינקן פון דעם, איז עס מותר. איז זאגט ער, אויב עס איז אביסל שמוציג, דאסור לסננו במשמרת, ואפילו הכי מותר לסננו בכפיפה מצרית, מעג איך נוצן א די basket, שאין עשוי לשמר בה בימות החול, וויבאלד ס'איז נישט נארמאל צו באנוצן דאס בימות החול, ממילא ווייל ס'איז נישט נארמאל הייסט עס איז עס מותר, וכן מים, בין צלולין בין עכורין במקצת מותר לסנן על ידו, בכפיפה מצרית, ואותו כלי די כלי העשוי כנפה, ס'הייסט ס'איז דא א כלי וואס איז געמאכט געווארן אזוי ווי א נפה אזוי ווי די כלי וואס קלינט אויס שמסנן בה, דינו כמשמרת, האט דאס יא דין משמרת, הואיל מיוחד לכך ואין לסנן בה אלא יין צלול ומים צלולין. אויב ס'איז א געהעריגע כלי אדער ס'איז א ענדליכע כלי וואס איז געמאכט ענדליך אזוי ווי א געהעריגע sifter, עט עס האבן א דין אזוי ווי א משמרת און מ'מעג נאר נאר אויב ס'איז אינגאנצן clean און רוב מענטשן טרינקען פון דעם אזוי ווי וואסער. וואס איז דין וואסער פון ארץ ישראל? What do you say? ארץ ישראל, ווייסט מענטש, סאך מענטשן קומען ארץ ישראל, ס'איז זייער שווער, הא? סתם אזוי קען מען עס טרינקען, but ס'דא מענטשן וואס האבן stomach aches, ס'איז דא א שטיקל, הא? מענטשן טרינקען עס? יא, אסאך דא. די אמעריקאים טרינקען עס נישט, ווייל מ'איז נישט צוגעוואוינט צו דעם. ס'איז שווער וואס, ס'מאכט ס'מאכט א נפקא מינה, ס'איז דא א גרויסע. מיין איינער זיין דארשטיג וועט ער עס נישט טרינקען, אבער ער האט נישט עפעס אנדערש, קען ער נישט קיין סאך, ווייניג, יא, די שאלה איז די שאלה איז that's enough or not, קיצור, ס'איז נישט קלאר. משום שני, איז געשטאנען אזוי, שלא יהא כעיבדין דחול, לפי זה, מים ויין צלולין דגם משמרת מותר, כנל, אויב ס'איז clean איז אפילו משמרת מותר ממילא מותר להגביה כפיפה טפח ויותר, די גאנצע פראבלעם איז דא אז ס'זעט אויס ווי א עובדא דחול, איז דווקא ווען דו טוסט עפעס אויף, אבער אויב אפילו א משמרת מעגסטו, און אפילו א געהעריגע זיפ, און א געהעריגע sifter, איז אוודאי מעגסטו אין דעם מצרית, ועיין בביאור הלכה שביני דהרבה ראשונים סוברים דהטעם שצריך שלא יהיה כפיפה גבוה טפח היא משום חשש אוהל להשאירו בטפח. א נייע סברה, זייער סברה איז אז אלס אוהל איז לויט דעם, לפי זה, גם שמסנן יין און מים צלולין דינו הכי, אפילו ווען ס'איז אינגאנצן clean, וועט זיין די דין אז ס'זאל זיין אסור. ודע, דענין עשיית אוהל לא שייך בזה, אלא כשמכסה הכפיפה כל חלל הכלי של טפח. בעצם דאס איז דאס א going back to הלכות אוהל now. אז אלעס ווענדט זיך וויאזוי די דין בהלכות אוהל. אז אבל אם אחזה בידו אחת על כלי שלא על פני כולו, אויב איך לייג די. די אויבערשטע זאך, נישט אינגאנצן, נאר דאס איז די אונטערשטע כלי, און איך לייג דאס on top פון דעם אבער נישט אינגאנצן נאר half way, נישט, ס'באדעקט נישט די גאנצע די אונטערשטע כלי, הייסט עס נישט קיין אוהל, אבל אם אחזו בידו אחת על הכלי שלא על פני כולה ושופך בידו שניה, מותר אפילו ביותר מטפח, גם לטעם השולחן ערוך דסבירא ליה משום שינוי, אפשר דגם בזה מיקרי שינוי, ס'איז אפילו ס' touch ט ממש די כלי, אבער וויבאלד ס'באדעקט נישט אינגאנצן די כלי, וויל די משנה ברורה זאגן אז דאס הייסט א שינוי, מילא וועגן פרט אם היה צלול דאין צריך לזה שינוי כלל, לטעם הראשון כמו שכתבתי. okay next. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י א. כלי שמערבין פירוש שמריקין בו יין מהחבית. מען גיסט אויס וויין פון א חבית איז לא יתן בפיו קשין וקיסמין בחזקה שאין לך מסננת גדולה מזו. לייג נישט קיין שפענדלעך מיט העלצלעך ביי די end ווייל דעמאלטס האלטסטו צוריק די שמוץ. let's say א מענטש האט אזא שטיקל, ווייסט א spout, וואס איז called, א שטיקל וואס קומט ארויס. יא א שטיקל, breather איז called? א שטיקל וואס קומט ארויס פון any pitcher. whatever ווייס איך מיין, אזא end וואס קומט ארויס וואס דורך דעם גיסט מען. איז דא מענטשן וואס פלעגן let's say דארט לייגן שפענדלעך, העלצלעך, toothpicks, צו clean ען די זאכן וואס קומט ארויס. איז אויב ס'איז א זאך וואס דו טארסט נישט clean ען. alright, so that's א שאלה, we'll get in a second. ס'איז נוגע. עס זאגט ער דא אז מ'טאר עס נישט טון. so לאמיר זען. רוצה לומר, אפילו מערב שבת כדי לסנן דרך דרך בו בשבת ומיירי בשלחן ערוך ביין אויך קצת, ס'מוז זיין אביסל שמוציג. דעם יצא יין צל ומסנן רק מפני כיסן דקן שבו, א משמרת ממש מותר, וכנל בסעיף י. ס'מוז זיין, ס'איז דא א פראבלעם פון מסנן זיין, מוז זיין there's a problem here to clean it. אויב איך מעג עס אפילו אין א געהעריגע sifter, איז נישט קיין פראבלעם, אלא מאי ס'איז שמוציג דא. די חזקה דרך, די דרך היא לדחוף פיו בחוזק כדי שיתעכב הכתמים והטינופת מלבד, ועל כן היא כעין משמרת, שאין לך געשטאנען דא אז ס'הייסט ממש א משמרת, ס'איז נישט דא אזא גרויסע משמרת אז דאס הייסט ממש שפיץ משמרת, זאגט די גמרא איסור דמחזיק משמרת, די מחבר דא איז אביסל overdoing it זאגט ער, פירוש הר"ן דלאו משמרת ממש היא, שהרי עוברין בה שמרים ס'גייט אריבער אביסל שמוץ, אלא כיוון דאיתיה קיסמא וטינופת דלא עבדי בהו, ווייל ס'דא זאכן וואס גייט נישט אריבער, איז דומה למשמרת עד כאן לשונו, משא כ שולחן ערוך שאין לך היינו לענין דמעכב, היידא ועל כל פנים הקיסמא וטינופת מלהווה. ער מיינט צו זאגן אז ס'גייט נישט, ס' clean ט עפעס ממילא איז א פראבלעם. so דו פרעגסט וויאזוי זיין דין די pitchers האט טאקע די זאך אויף די וועג ארויס אז ס'האלט צוריק. so most זאכן וואס א מענטש לייגט היינט אריין אין די pitchers אויב ס'איז let's say וואסער, וועט דאס anyways נישט clean ען. right? let's say, לאמיר זאגן Israeli וואסער איז א פראבלעם, אויב דו האלטסט אזוי, it's not gonna help it, right. און. לעמאן, לייגסט אריין lemon juice און ס'האט קערלעך inside. basically. געמאכט פאר אזעלכע גרויסע זאכן. right, so זאך איז אזוי, וואס אסאך מענטשן לייגן אריין sometimes אריין איז ice cubes. so די מענטש לייגט אריין, פרעגסט די מענטש פארוואס לייגסטו אריין ice cubes? ווייל ער וויל זאל זיין קאלט, איז דאס האלט עס צוריק. so ice cubes איז a few reasons מתיר צו זיין, און די few reasons איז אזוי, ווייל קודם כל די מענטש, ice cubes אסאך מאל איז קענטיג, ס'איז ניכר אז ס'איז א צווייטע זאך, so קען זיין ס'הייסט בכלל נישט אויסגעמישט, אזוי איז דא אסאך וואס טענה'ן, און נאך איז דא וואס טענה'ן אויך אז ice cubes איז בעצם, ווער זאגט איך וויל נישט קיין ice cube, ווען ס'וואלט ארויסגעקומען וואלט איך געקענט באשטיין. נאר ס'קומט נישט ארויס, איך האב עס אריינגעלייגט, ס'איז קאלט, עס קומט נישט ארויס, קומט נישט ארויס. but די שאלה איז וואס אויב די שאלה וואס דו רעדסט, וואס זאל זיין זיין פיץ דארט? איז לכאורה די same thing, no? לכאורה ווי אזוי שטייט דא אז ס'איז א איסור? וואס דארף א מענטש טון? נישט נוצן אזא pitcher און finish. דרייען די וועג ווי ס'קומט ארויס. so, ר' בנציון טענה'ט א practical מצב איז אז דו האסט א pitcher און דו האסט let's say lemon juice, און דו האסט דארט מיט די פיץ און דו ווילסט נישט די פיץ זאל ארויסקומען. okay, לכאורה מאכט sense. okay, ווייטער, י ט, י ד. מותר להערות בנחת מכלי לחבירו, ובלבד שיזהר שכשיפסיק הכלי יתחילו לירד הניצוצות קטנות הנש... לאמיר נישט זאגן אויסווענדיג אזוי וועט מען קענען פארשטיין קלאר. ער גייט זאגן אזוי, אז א מענטש האט let's say וויין, מיט שמרים, מיט, יא, דער מענטש וויל נישט די שמרים, די שמרים איז די זאץ, די שטיקלעך פון די, פון די grapes, און ער וויל צוטיילן די וויין פון די grape. אזוי ווען ער גיסט אויס, וועט ער האבן מער וויין, אדער מער whatever. so ער וויל עס צוטיילן. עס קען זיין maybe אויך אמאל מענטשן, די אסאך ארץ ישראל'דיגע נוצן נאך. זיי מאכן טיי, זיי לייגן אריין אזא גאנצע בלעטלעך inside די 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 אזא inside אזא אייזן, right? And then they have like a sifter ביי די end, אדער א מענטש וויל ארויסגיסן, let's say אן די sifter ביי די end, א מענטש וויל ארויסגיסן, וויל ארויסגיסן פון אויבן, אדער א מענטש האט let's say אין ישיבה, איך ווייס מ'דארף you have to back up back אין ישיבה, you have to remember אין ישיבה האט מען געמאכט א טשולנט, האסטו געקענט טרעפן אזא 12 inches פון oil on top פון די טשולנט let's say אין אסאך ישיבות, און די מענטש וויל אויסגיסן די גאנצע oil, און נאכדעם עסן נארמאל די טשולנט, he doesn't want די foot of oil on top דארף ער נישט, יא אזעלכע מין זאכן, so ער נוצט די טאפ, ער גייט האלטן די טאפ, אויסגיסן אביסל, איז דאס א פראבלעם אדער נישט? ס'גייט דא שטיין א חידוש אז וויבאלד ס'איז צוטיילט, ס'איז בעצם אויבן איז גארנישט דא אויסגעמישט, ס'ליגט oil, oil מעגסטו אויסגיסן, ווען דו קומסט אן let's say צו די טשולנט, ווען ס'איז אויסגעמישט beans, וואסער, און whatever, און דארט פאנגסטו אן צו slowly, כאילו, כדי עס זאל דיך מסנן זיין, דעמאלטס האט עס האבן א דין ווי בורר, און דו מוזט עס טון בדרך היתר. so לאמיר זען די מחבר, זאגט דער מחבר, מותר להראות מכלי בנחת, כלי לחבירו, ובלבד שיזהר כשיפסק הקילוח ומתחילים לירד הניצוצות, ווען ס'פאנגט אן ארויסרינען די די ניצוצות ס'הייסט די טראפן, קטנות הנשיפות באחרונה וואס איז דא דא צום סוף, קומט ארויס פון די לעצטע שמנים מתוך הפסולת, שיפסיק, זאל ער אויפהערן ויניחם השמנים זאל עס לאזן דארט אין שמנים, שאם לא יעשה כן, הן הניצוצות, די טראפן וואס קומען ארויס, מוכח שהוא בורר זעט מען דעמאלטס בורר, און דאס הייסט אז דו ביסט בורר און ביסט מברר. מותר, וואס איז זיין אז מען טוט עס מיד? וועט מען מעגן? מען טוט עס פאר גלייך, איך וויל עס יעצט עסן. זאגסטו הייסט בורר, okay איך וויל עס טון גלייך. דארף מען דא דן זיין צוויי זאכן, סיי צו דאס הייסט א כלי, דאס הייסט גענוצט א כלי מברר צו זיין, דעמאלטס וועט דיך העלפן אפילו לעולם, doesn't care, אפילו right away doesn't help you, right? מיט א כלי העלפט נישט אפילו גלייך, אויב דו נוצט א כלי מברר צו זיין, דעמאלטס דארפסטו אויך וויסן וואס הייסט מברר געווען, ווען דו גיסט ארויס א כלי, האסט א כלי גיסט עפעס ארויס, וועלכע חלק האסטו גענומען? דאס הייסט געווענליך נעמסט א גוט פון א שלעכט, דארף מען דארף מען נעמען, right? so ווען איך גיס אויס, ס'גיסט זיך אויס, דער וואס גיסט ווערט אויסגעגאסן הייסט גענומען, so דאס בלייבן מיין הענט הייסט גענומען. אה okay, לאמיר זען, לאמיר זען צו יעדער איז מסכים צו דיר מיט נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן נ ג, ניצוצות הרוצה לומר טיפות קטנות המטפטפות כשנפסק הקילוח, די טיפות קומען ארויס, דאס איז א פראבלעם, מוכחה, וואו איז געשטאנען די מוכחה? אז ווען ס'פאנגט אן צו ווערן דארט צאמגעמישט איז די בלעטל, די צאמגעמישט דעמאלטס הייסט מוכחה. רוצה לומר, די מוכחה שהיא ברורה מתוך הפסולת שבשילה הכלי, אבל בתחילת שביעתן כשעדיין אין הפסולת ניכר, לאו בורר היא. שהיא בורר, און מאיר שרוצה לשתות לאחר זמן. דא רעדט מען, זאגט ער, זאלסטו וויסן, ער וויל עס טרינקען שפעטער. ודאם בדעתו לשתות לאלתר, אויב ער וויל עס גלייך טרינקען, גלייך נאך ער מאכט די בורר, וויל ער טרינקען די דאס וואס ער גיסט אויס let's say, הלא קיימא לן דאוכל מתוך פסולת כשבוררין על ידי כלי, מותר שלא על ידי כלי, אן א כלי איז מותר אם בדעתו לאכול מיד, אויב דו ווילסט עס גלייך עסן אדער טרינקען, מעגסטו עס טון אדער טוסט עס מיט דיין הענט גלייך. וכאן זאגט ער אזוי, אויף די ערשטע שאלה וואס מיר האבן געפרעגט, צו דאס הייסט נוצן די כלי, אף שמערער מכלי לכלי, אפילו איך גיס אויס פון איין כלי צו א צווייטע כלי, מכל מקום עיקר הברירה נעשה על ידי ידיו. ער זאגט דאס הייסט נישט כלי, דאס הייסט די הענט. ואם נתן קיסמא בפיו הכלי שמערער בתוכו כדי שיסתנן היטב, בזה אפילו לאלתר אסור אם אינו מפסיק כשמתחילין הניצוצות לירד משם, דחשוב כבורר על ידי כלי. אויב דו לייגסט דארט שפענדליך הייסט עס זיכער אזוי מסנן זיין, איז אפילו לאלתר עס הייסט דו נוצט א כלי דאס איז איסור. so וואס טענה'ט ער? ער געטענה'ט אז ס'הייסט ידו פארוואס? ווייל אזוי מ'האט שוין געהאט געשמועסט אז ס'איז נישט דא בורר בכלי הייסט ווען דו נוצט די כלי דיך צו העלפן מברר צו זיין, די כלי helps you do די בורר. let's say chicken soup, יא דו וואלסט געקענט האלטן די vegetables מיט די chicken אין די soup ווען פאר דו גיסט עס אויס? מעג די מענטש טראכט גלייך ניין, וואס הייסט ניין? ווען ס'איז קאלט, מ'קען עס יא אויסגיסן, דו ווילסט נאר נישט ווערן שמוציג, און כ'רעד אפילו לאמיר זאגן ווען ס'איז דא די חלק אז ס'איז שוין דא יעצט זאכן וואס קענען ארויספליען, דו ווילסט עס האלטן inside, יא? קענסט, נאר דו וועסט ווערן שמוציג אדער ס'איז צו הייס. so די כלי העלפט דיך נישט מאכן בורר, דו קענסט מאכן בורר מיט דיין הענט, ממילא הייסט דאס נישט גענוצט א כלי דיך צו העלפן מאכן בורר, דאס הייסט גענוצט אזוי ווי די הענט, ממילא מיד עסטו מעגן. שוין, ואסור לשפוך השומן מן הרוטב, טארסט נישט ארויסגיסן די פעטנס פון די רוטב, יעצט פעטנס רעדט ער פעטנס וואס איך וויל נישט, פעטנס איז not healthy, עס איז נישט געשמאק, ער פלאנט עס נישט צו עסן. יא, let's say די oil פון די טשולנט. so אפילו אונז האבן אנגעהויבן צו זאגן אז oil פון טשולנט, אפשר הייסט דאס נישט גענוצט בורר מיט א כלי, אבער לכאורה ער גיסט אויס די פעטנס פון די טשולנט, לאמיר זען צו דאס איז מותר צו אסור, וואס הייסט דאס אוכל צו פסולת, אפילו אם לא יסירם בכף אלא ישפך בכלי עצמו דהוה כבורר ביד ולא בכלי. וכנ"ל מכל מקום אסור, אפילו ס'איז ביסט גערעכט ס'הייסט בורר מיד נישט קיין כלי אסור, דהשומן מיקרי פסולת, לגבי רוטב אם אינו רוצה לאכול לאכול השומן לאלתר, ופסולת מיקרי ופסולת מתוך אוכל אסור אף אם רוצה לאכול האוכל לאלתר. אפילו וואס עסן די עסן גלייך פסולת מתוך אוכל טארסטו נישט כמו שכתוב ריש הסימן אם שפך ביחד עם שומן גם מקצת מן הרוטב שרי. so וואס האט ער געזאגט דא? ער האט מסכים געווען צו דיך אדער נישט ר' בן ציון? לכאורה האט ער נישט מסכים געווען מיט דיך. ער טענה'ט דא איך גיס אויס פעטנס פון א זאך איז די פראבלעם אז די פעטנס הייסט פסולת. so עט זיין א פראבלעם. אפילו ער וויל עס עסן גלייך עט זיין א פראבלעם. האמער א מחלוקת. אה, האמער א מחלוקת. but don't be so, don't get so discouraged, ווייל די משנה ברורה אליין אין די אין די אין די הקדמה, אין די הקדמה די אנפאנג איז געווען א קליינע שטיקל הקדמה, דארט זעהט אויס ווי אזוי ווי דיך. okay, דארט משמע, אבער למעשה נעמט מען אן אזוי ווי ער זאגט דא. אין די שולחן ערוך הרב איז דא אויך א סתירה. שולחן ערוך הרב זאגט צוויי מאל, איינמאל זאגט ער אזוי ווי ר' בן ציון, אין די, כ'מיין אין די סידור, אין די סידור שרייבט ער אזוי ווי ר' בן ציון אז די זאך וואס איך גיס אויס הייסט אוכל, און אין די, אין די, נישט אין די רב אליין, נישט אין די back אין די סידור, אין די רב אליין ווען ער שרייבט מער אריכות דארט שרייבט ער אזוי ווי משנה ברורה, די חלק וואס איך גיס אויס דאס הייסט אוכל, און it's very נוגע, וואס איז די היתר פאר דעם? what's די עצה? what's די way out of this? אז דאס גיין עס נעמען אויכעט, אוכל אויכעט, מיט דעם, הייסט נישט כ'האב ארויסגענומען פסולת, כ'האב ארויסגענומען ביידע, אז דו נעמסט ארויס ביידע איז נישט קיין פראבלעם. כדי שיקלח, וואס איז געשטאנען דא כדי עס זאל ארויסרינען די, שטאנט דא נאך אין די רמ"א געשטאנען אזוי, מוטל להגביה החבית על איזה דבר, קענסט אויפהייבן די חבית אויף עפעס, כדי שיקלח ממנו היין היטב, זאל עס גוט ארויסרינען, וואס מיינט ער צו דעם? זאגט אזוי, עס הייסט לאמיר זאגן א מענטש האט אזא כלי א פאס, he ס'ליגט אזוי, he wants to tilt it, ער גייט דא לייגן אונטער עפעס כדי ס'זאל זיין שיף, כדי וואס גייט געשען איז אז די שמוץ גייט זיך מער צאמנעמען אין עפעס א corner און עס גייט מער ארויסרינען די זאפט, טענה'ט ער דאס מעג מען, פארוואס? אויכעט ווייל ס'איז נישט אזוי ניכר און ס'הייסט נישט אז ער צעטיילט עס. ואף על פי שעל ידי זה יורד יין גם מתוך השמנים, אינו חשוב כבורר כל זמן שאין ניצוצות מתחילין לירד מן השמנים כמו שיתבאר, אזוי ווי מ'האט געלערנט. so וואס דארף, מ'האט שוין אלעס אויסגעשמועסט? כ'האף אזוי. כ'ווייס שוין נישט ווי מיין זאך איז. וואס איז א מענטש, א מענטש האט לאקשן let's say אין זיין סופ, יא? so נעכטן געהאט געלערנט, איך זעה ס'איז נאכנישט דא קיין מנין so קען מען אויסשמועסן פון נעכטן. וואס איז אויב א מענטש האט א מענטש האט לאקשן, יא? אין זיין סופ און ער וויל עס צוטיילן. וואס איז די דין? so נעכטן געהאט געזאגט אז עפעס וואס יעדע איינער עסט איז הייסט נישט בורר, ווייסט ווייל ס'איז למשל אז ס'איז א האסט כמעט clean ע וואסער וואס יעדע איינער טרינקט, maybe even די ארץ ישראל'דיגע וואסער, און could be even maybe even מיט bugs האט מען געהאט געזאגט קען זיין ס'הייסט נאך clean could be, און pulp, orange juice, די אלע זאכן וואס א מענטש טרינקט, וויין מיט מיט שמוץ, whatever די וואס נאך מענטש טרינקט נאך איז גוט. וואס איז דא מיט סופ? סופ יעדע מענטש עסט סופ מיט מיט קניידלעך מיט לאקשן, איז דאס הייסט בורר? אדער ס'איז דא די תירוץ וואס מ'האט נעכטן גערעדט? די תירוץ איז אוודאי איז יא דא בורר דארט, ווייל די גאנצע היתר פון די אלע זאכן איז let's say pulp און orange juice, איז די פשט איז אז ס'איז א חלק פון דעם, האסט נאכנישט צוטיילט, די מענטשן טרינקען עס אזוי. ס'קען זיין אז ס'איז איין זאך. לאקשן איז א צווייטע זאך, ס'נישט קיין שאלה ס'איז איין זאך צו נישט, קיינער האט קיינמאל נישט געהאט קיין הוה אמינא אז ס'איז א צווייטע זאך, ממילא ווייל ס'איז א צווייטע זאך אינגאנצן, און גראדע מען קאכט עס אריינצולייגן מענטשן ווילן עס, doesn't make it one, ממילא אסאך אזוי חידשוני אסאך אנדערע שמועסן דאס אויס, פארשטייט זיך עס זיין צוויי און דאס נישט מעגן צוטיילן, if you gonna do it in a way וואס איז אסור, נישט אויף גלייך אדער אין בכלי אדער whatever, עט עס זיין א געהעריגע איסור און עס זיין א פראבלעם. די ס'איז נוגע sometimes אין א קאך, יא איך בין אמאל געווען א קאך אין א גרויסע אין א גרויסע פון א פון א ישיבה, I don't know if I shouldn't say what's it וועלכע, איז די חברה דארט האבן געווען דארט גוים האבן געטון וואס מ'האט געוואלט דארט, מ'האט גענוצט געהעריגע כלים צו מסנן זיין, איז דאס מותר אדער אסור? so א גוי, so א גוי בעט דו טארסט נישט לאזן א זאגן א גוי צו טון anything, right? וואס אן זיפ, ער האט גענוצט די ריזיגע sifter ארויסצוסיפטן אלעס אזוי האט ער געקענט טיילן easy. so בעצם אזוי, עפעס ער קען טון בדרך היתר, דו זאגסט אים עס טון בדרך היתר, he decides he wants to use a sipper, ווייל אזוי ער נעמט ארויס אלע ביינער מיט אלע שטותים, און אזוי קען ער גיסן פאר יעדעם איינעם רואיגערהייט סופ, טוט ער עס פאר זיך ווייל ער וויל נישט דארפן ארבעטן שווער. אזוי אויב ער טוט עס פאר זיך איז זיין פראבלעם, דו טארסט אים נישט זאגן. און דו זאג, דו דארפסט פארקערט, דארפסט אים זאגן טו עס א נארמאלע וועג, און דו ווילסט okay, אפשר דאס איז א צווייטע זאך, טוט עס פאר זיך, א גוי מעג טון א מלאכה פאר זיך, אז עס איז גוט פאר זיך. One more שאלה וואס די soup איז, א מענטש וויל אראפגיסן soup down the drain, right? וואס געשענט? דו לייגסט די stopper over there, whatever the thing is called, ווייל דו ווילסט נישט זאל אריינפאלן לאקשן אין דיין drain. איז דאס א געהעריגע בורר בכלי אדער נישט? לכאורה נוצט א כלי דארט. So ס'דא אזוי, ס'דא א פרי מגדים, מ'האט שוין אויסגעשמועסט די פרי מגדים איינמאל, די פרי מגדים האלט אז אויב ביידע וויל איך יא, אדער ביידע וויל איך נישט, טענה'ט ער נישט קיינמאל נישט דא קיין איסור. פארוואס? ווייל איסור איז נאר איינס פון צווייטן. דא וויל איך ביידע נישט, איך גיי ביידע אויסגיסן. So לויט די right. So די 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 פרי מגדים איז פשוט אז ס'הייסט מותר. נאר אפילו אויב איך האלט נישט ווי די פרי מגדים, אזוי האבן געזאגט די ביאור הלכה נעמט נישט אן די פרי מגדים, ער דינגט זיך. עס קען זיין דא היתר דא, וויבאלד דא ביידע וויל איך אריינווארפן אין garbage ביידע וויל איך נישט. אזוי איז דא וואס האלטן אז אפילו לויט די משנה ברורה וואלט איך אויך דא מיקל געווען, ווייל ביידע הייסט פסולת ביידע וויל איך נישט, איז האלט די משנה ברורה אויכעט. בעצם מיך איז נישט אזוי שטארק נוגע אז ס'איז צוטיילט, סך הכל איך וויל נישט זאל אנקומען, איך וויל נישט איך וויל נישט פארשטאפן די drain. Okay א גרויסן שכוח thank you so much.